Hello, muntina um nam mite ho jouse, nabonchauvin lemna kahin neijun chule, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hi video khat ina sem diu kanomin, hiche video hi thildang ahipon, masanga naocha ngailutna jal a kithopina ina neinau video chu ahin, hiche video a hi, naocha kithopina dinga ahilouvale ngailut jal a, sum ina dondoh ho chu ijat ham chule, itia kipedoh hitam chule, hiche naochate umna, aumnau in ho chule, kimanchahna ho jong neo neo, ina vet diu ahin. Amasapen in, nam mite ho ahiloule mun chom chom a eihin ngailu ho jouse chunga akipa thu kahin seijin. Chule hiche video jong hi masang jep a chu hin bol ding ahitan. Phat jong kanei man pon, on man lou jong chu thu khat hitale. Masang jep tu jong hin kadam theng naipon, dammona, tahsa lhahsamna kinei tengle hin, ilung jong hi amodel dulin, chule ipi ham imacha cha hi, lunglutna akinei thei pon, hijeh hin, kahung khongai, kahung khongai jin ahile, phat hi sottah, saotah ana chedoh tan. Thopina sum jong hi lhamasa langa chu ana kipedoh ahitan. Hijongle, tua hi video kahin sem pan ahin, themkhat kahung damdoh a, kahung hel jep phat na hi, video chu kahin sem ahin, amasapen in, video ahung geina chunga hin ngaidam kahin thumin, chukit le anina a chun, ngailutna jal a khut hin lhang muntina um sopi u le naote ho jouse chunga, nabonchau chunga hiche channel minin kipa thu kahin sei masan ahi. Chule hiche kithopina chungchang a hin, detail diuva hin sei ding hi kanomin hijongle abang loi chun amin seidoh ding, deisah loule, asumpi ijat ho sei ding, deisah lou jong aum kit in hitobang gol a chu abang chun amin seidoh ding dei ahilouvale, sumpi ijat seidoh ding dei jong um maithei ahi kit in. Ipi chu hijongle ikithopi nau hi, athupi pen ahi jengin, hijeh chun tuni hin detail chun hin seida tang kating ahinla, amijat ti ding hin. Mijat hi mi 35 a konin, asumin 16,500 ina dongdoh uvin. 50, 100, 200, 300, 500, 1000 tia hi, ihin tokhom ho hi hung kigom khom a, hiche 16,500 hi hung lhing ahin. Hiche hi, nangho jouse ngailutna jal le nangho jouse kithopina jal a bou, itohgon u ahilouvale hiche, kithopina ina neina pau hi hung lolhing thei ahi jeh hin, muntina naivel a hin chule gamla tahtah um, sopi u le naote ho jouse chunga, naocha hin ngailua hin khohsah ho jouse chunga kipa thu seijou lou kahin phongin ahi. Tuhin, sum pehdohna, kei jong kana kalsong jou tapon, hijongle, kei a dinga kapenna kanu le kanao hi kana solin, sum chu, ani khut a hin, apa jong hi bui jeh in, ana um thei pon, hijeh chun naocha ahin, atah le achate ho ahin, chule ani ti ding hitan tin, chule ani naocha apa a unu, hiche naocha vesuinu khut a ana kipehdoh nau video chomcha ana veu hitin. Hiche masang chun video hi camera jong ahoi pon chule, microphone jong aumlou jeh chun, sound quality jong hi ahoimo lheh jengin, hijongle, Tigamnom a aumnau, relief camp a akimanchah dan u, neocha aumnau chule akisum ina dondoh ho, sum ho akipehdoh nau le ania kona kipa thu aseina ho ana ngai u hite. Eima mihem lunggel tabang na hi thei. Jin u le nao jouse, phatthei boh tin, kaga sei nom e, kipa thu a. An bolpa jong, ama jong, Pathen in phatthei boh tin, ama, ichan geiya, amaho lungsetna jal a, ichan geiya kithopina an bol ho hi. Ama jong Pathen in vang le hampi in tin, ngailutna tin, aji acha jong Pathen in phatthei boh tin. Aunsunga jong, ama jong Pathen in phatthei boh tin. Damsel in ahinkho lhum kei in Pathen na jong atohna jong machal jing in tin Pathen in athopi in phatthei boh jing in ti chu kaga seidoh nom e. Salam bol tao, pipi salam bol tao, boy, salam bol tao. Pipi salam bol tao. Hiche laiya naocha hi ahi e, kithopina ina nei nau, naosen, apen lhah a anu in ana beisan naocha chu ahin, lungset um lheh jengin, chule apom hi ama dinga aninu ahin, ani jong hi midam thei jong ahipon, tahsa dinga lhasam tah, dammo hatlou pumpuma hi alou theilouva hi, hiche naocha hi asina, hitia chu avetkol a akhoukhah ahin, ani jong hi hitia chu check up kalsong jing mi khat ahi kit in, hitobanga hi genthei tah a hahsa tah a hi kimangcha ahiuvin, hijeh chun ani jong hi muntina um angailu cheng hon, muntina um nam mite hon jong taona ana geldoh jing u hite, ti jong chu kahin phondoh kit ahin. Chule hiche hi ahi e, aumnau Saikul area a, Saikul gamkei a Tigamnom kiti khomun a relief camp a aumnau mun chu ahi e, hiche hi. Hichan chu sum ina dondoh ho pehdohna ina neinau, relief camp a aumnauva kona video chomcha cha hijongle, sound hoilou tah hijongle, hichan chu hintin, chule tuhin naosen apa a konin jong nam mite henga kipa thu asei nom ho ahilouvale, ama ana um theilouna ho chungchang jong apa a konin ana ngai kit u hite. Keima hi phat masa a Churachandpur a nao neiya thisan a ana longa ana um talou, Nu Hoineilhing Mate loipa Holkholet Mate chu kahin, kakho u hi ahile Khamenlok, Sadar Hills ahin, gal le tol jeh in kho le veng ana kihal lhan, ahung kigal jam in genthei tah in relief camp a ahung kium in, ahinla chapa dammo jeh in kaloinu toh Churachandpur langa chapa dam ding ngaichatna jal in ama jen in kahung um lhon in. Ahinla chapa dam nailouvin ama in nao neina a konin eina mollemsan in. Muntina sopi u le nao, kachanchin thu ja a ngailutna neitah a sum le pai nei khamkham a eina kithopi ho. Tunin LHS Kuki Times mangcha a Pa Thangboi Doungel in naosen ding gelkhohna le insunga ding gelkhohna jal in kipehna khamkham tin kholhang in asappeh uvin. Tunin ama a konin sopi u le nao ngailutna jal in sum le pai dangka 16,500 kamu uvin. Hiche ho hi keiho hetna le keiho boltheina vang ahipon. Sopi u le nao nangho jouse ngailut kachan nau le nangho jouse khohsahna jal a hiche ho hi kamu thei u ahi ti kahet jeh in, sum le pai 100, 200, 500, 1000 na hiche LHS Kuki Times thulhang sap hin ja a kithopina eihin pe ho jouse chunga kipa thu kahin phongin. Tunin sum le pai ihung peh niuvin in muna kana um thei pon, hijeng jongle ipi jeh a ka um thei lou ham ti ahile, kangailut kasen jeh in, chapang cha in eina mollemsan ta jongle, ama umlou nungin jong aum laija kana buipi jing hon chapa ali channa akeng ana pomin ana na in, Lamka Silmat Hospital a operation ana kibolin, chujouvin District Hospital a refer eina boluvin, lhakhat le keh kana um uvin. Hitichun doctor hon discharge eihin bol nung uvin, chapa dam ding deichatna jal in Kaprang Saihenjang khomun a kana pansa lhonin, aphat chacha in hitichun nao check up kana pui lhonin, ahinla anu in nao nei thei dinga anikho le phat ahung lhin phat in, nao nei dingin damsel in ana che in, ahinla tunin hiche nikho a kon chun ama in eina mollemsan tauvin. Tunung sang hijongle sopi u le nao nangho jouse ngailutna kachan ho hi Pathen thilpeh jong ahin, kangaito ahile kakiphah mama jengin, chapa kengna pa hi doctor ho advice dungjuijin, outside Manipur gampam a napui ding ahi, chulai dunga imacha hospital a imacha lhing aumpoi ti chu amaho a kona advice ana hitah jeh in, imacha hetna ahilou ham le gampam chekha jong akihipon. Tuni hin tarik 23 nikho ni chun in muna konin kapa cha lhonin kana kipatdoh lhonin, tuhin Delhi muna ute ho koma kalhung lhon tan. Aphat aphat cha in janhi a kipat in, date 25 ni a kipat in hospital kana che jingin, ahinla tuni tarik 27 chan gei hin imacha ahiti akhati ti chu doctor ho a kon in imacha kija naipon, ipi hijongle Pathen in alampi hin gong intin, ol ol in Pathen in damna lungmonna jong hin peuvin tin, tunin in muna um thei hih jongle, Pa Thangboi Doungel LHS Kuki Times panhatna jal in, in lama kadalhah insung mite ho toh kikhutsanna ahin nei uvin. Chuho jouse jong amaho a konin kei koma in lethot son tauvin, chuho hi kangaito ahile kipa thu seilou thei kahipon. Ahi, eihin gonpeh a Pa Thangboi Doungel ama chunga jong kipa thu kahin phongin, chuteng le sum le pai a nei khamkham a ngailutna neitah a pan hin lahpi ho jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Achapa hi, akeng hi, Camera hin la ing kati, ama natna hi. Hiche hi ama hi damlou pa hi. Akeng hi. Hiche hi ajet lang ahin. Ana lang chu ahin, tuhin chulai a khum hi. Akon bong bong a hi um jeng theilou, kon be theilou. Tolchon theilou ahi jeh hin kache che nauva kapoh tho uva tah hi. Kajan u ahin. Ama hi chapang kum 5 bep ahi nalai jin. Ivetna hile pohnat umtah chu ahin. Ahinla imacha bol thei kinei pon. Damna hijongle pan akile jing thei ti chu nangho jouse jal hi jeh in, nangho jouse jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Hiche laiya imu naocha hi ahi e. Akeng damlouva, igamsung uva damdoh thei talou ding ahilouva ahile, upai um talouva doctor hon gamsoma refer abol uva, ama le apa hin, nei le neilou man thu hilouvin, dam ding ngaisahna jal a chu naosen chule a u te ho adalhah uva, ani hi, ani naosen chule ani a u te ho hi adalhah lhon a, amani pacha hi Delhi lama ana kalsong lhon a, kijenna ana kalson lon nau chu hiche naocha a kon, hiche naocha jeh ahi ti jong chu gah tahlang nom ahi. Akeng jet langkai hi ahi e, adamlou chu. Tuni khoa dinga video ihin sem lon nau hichan chu hitan tin, achaina hi a nam mipite henga tepna kahin nei nom kit chu ahile, thil dang ahipon, khatvei chu naocha a dingin kithopina le ngailut khut ilhan nau chu ana kichai tan. Tu le tua hi, hiche a upa jong hi kijen jing lai ahin, hijeh chun koitabang kithopina nei nom ahilouva ahile, ngailut jal a khut hin lhang nom, Pathen in alungthim a kithopi nomna lungthim ana peh kha i um uva jongle, maban a jong hin hiche a upa a dinga hin kithopina ina nei thei uva jongle kithopina ana nei kit u hitin, chugu hilouvin, naosen ahin, chule avesui ani ahin, chule a upa tu le tua apan abuipi pa jong hi Pathen henga thumna le taonan jong ana kop jing u hite ti jong chu achaina hi a taona le tepna kahin nei kit ahin. Tuni khoa dinga video ihin sem lon nau, ihin sem theiu hichan chu hintin, achaina hi in avel in muntina kithopina hin nei sopi u le nao, mun chom chom a um nam mite ho jouse chunga kipa thu avel vel in kahin sei kit in, insung mite takhel in jong, keima tah in jong, kipa thu kahin seina bana Pathen in itohna lam u, ibolna jouse uva phattheina le vangbohna eipe jing tauhen ti jong chu itaonau ahin. Mailam a jong kithopi ngaicha ahilouva ahile, panpi ngaicha ho kithopi jou jing ding le panpi jou jing dingin Pathen in malam a jong phatthei eiboh jing tauhen ti tah chun iseidoh u hintin. Muntina hiche channel hin support jing nam mite ho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei jin, mailam a jong neihin support jing uvin lang, kithokhom jing u hitin, machal jing u hitin, tiu chu nakithopi nau jong kahin ngaicha jingin. Tuni khoa dinga video ihin sem theiu hichan chu hitante, nabonchauvin bye bye.